Bilten Milye Lazournen pour sa Merkredi le 15 Oktob, bonn apremidi. Dan bilten ozordi, Prezidan elekte Dokter Patrick Herminie i donn plis leksplikasyon lo bann diferan mezir ek polisi ki in dir son gouvernman pou enplimante dan sa premye 100 zour. Apre ki in sermante, dan bilten nou tann leksplikasyon laz pansyon ki in promet pou fer desann sorti 65 an pou retourn 63 an. Lasaler ansanm avek salte ki pa'n ganny separe i kapab de rezon par deryer en dife ki'n pran lo landfill Amitié Praslin yer. Labank Santral i dir ki lekonomi pei i reste stab e i mentenir son to polisi moneter relax lo 1.75%. E aletranze, vot ankor pe konte Kameroun. E lo kote spor, basketball, lekip Beau Vallon Heat i ranport son premye match semifinal pour Lig Zonm Premye Divizyon. Detay sa bilten, Prezidan elekte Dokter Patrick Herminie in donn plis leksplikasyon lo diferan polisi ek mezir ki i ti dir pe enplimante dan sa premye 100 zour apre ki i sermante konman sizyenm Prezidan Sesel. Fer desann laz pansyon i enn bann promes ki in fer avek elektora. Dan en entervyou bomaten avek diferan medya, in eksplike kote ki son gouvernman pou ganny larzan pour ki dimoun i kapab pran zot retret pli boner a laz 63 an olye 65 an. Nou, nou krwar ki pansyon i annan lespas pour fer desann sa zafer. Pansyon i malerezman enn bann landrwa kot i annan en kantite problenm avek son zesyon. OK? I annan en kantite bann envestisman ki'n pa byen ditou. I annan bann keksoz ki pe arive ozordi. Par egzanp, sa 22% dan Nouvobanq. Nou konnen ki trik ki'n fini arive. Nou pou ranverse sa. E evantyelman 22% pou vin pour Fon Pansyon. OK? Me pli revolisyoner, se ki nou, nou pou entrodwir pansyon pour tou GOP holders. Right? E ek zot kontribisyon, an prensip, zot dwatet kapab double nou fon pansyon. Aprezan, pansyon i baze lo de prensip. Continuous service e apre en serten kantite letan. Si sa dimoun i fini apre 2 an, i deside retourn se li. Parey Malezi i fer, i a ganny li en pro rata, i ava al avek, baze lo en kalkilasyon ki pa pou detrimental to the government. Ou konpran mwan? Me nou krwar ki avek sa, nou pou kapab fer desann pri laz pansyon. Apre, i annan kantite bann loopholes dan koleksyon taks. Enn bann premye problenm se VAT compliance. Right? VAT compliance, bann pti biznes, bann pti laboutik, sirtou laboutik Endyen, etsetera. Tro bokou larzan pe ganny leak an deor pei. E nou, nou estime apepre 480 milyon roupi. I menm zafer avek transfer pricing. OK? Transfer pricing, se ki deor zot pran en pri pour en lotel isi, me apre isi, zot sarz en lot pri. Sa dimoun deor i pey 500 dolar, dizon. Isi Sesel, i ganny anrezistre konman 200 dolar, e nou ganny taks zis lo 200 dolar. La osi nou krwar nou kapab fasilman anmas 300 milyon roupi. So, i pa zis en kestyon kot ou ganny larzan. Pei krwasans i bezwen ogmante, me anmenmtan nou annan bann plan konkret lo ki fason nou pou raise sa bann fund pour nou kapab efektivman fer sa ki nou fer. Dokter Herminie in osi dir ki depi ki'n ganny elekte, zot dan en prosesis tranzisyon kot zot pe travay lo zot sistenm gouvernman, konsey minis e osi striktir gouvernman. I azoute ki sa dyalog avek gouvernman sortan dan sa peryod tranzisyon pe mars tre byen. Seremoni linogirasyon pou fer le 26 Oktob, probableman apremidi. I annan en tre bon kooperasyon, i annan dimoun ki nou bezwen apwente, i annan dimoun ki nou konnen in deza kite lot zour menm. Sa i travay ki nou pe fer, ki pli enportan, ki by the time le 27 Oktob in arive, nou'n pare pour prezant lepep Seselwa avek en gouvernman. Right? Dezyenm travay ki nou pe fer, se prepare pour sa inogirasyon. Sa inogirasyon i pa pou parey tou lezot inogirasyon, akoz i pe ganny fer le 26 Oktob. Nou pa ankor tonm dakor egzakteman ki ler, me nou plis ki sir pour lapremidi, e sa pe ganny fer Stad Linite. Donk i pou en linogirasyon ouver pour tou Seselwa, sertennman pou annan bann envite distenge, me tou dimoun ki pou le atenn, i pou kapab fer li. Se sa nou travay la pour le moman. In annan bann lezot kandida ki'n debout dan eleksyon, ki'n anmenn bann pwen devan. Petet i annan bann keksoz ki zot in prezante ki ou pou servi, ou pou enkorpore dan ou nouvo, dan ou fason travay, dan ou gouvernman. Menm sa bann dimoun osi i annan ki ou pou anmenn on board dan ou gouvernman? I annan plizyer polisi ki nou'n take on board, e i annan zot ki nou'n osi take on board dan diferan rol, kot nou krwar zot for, ki zot kapab kontribye. Par egzanp, nou polisi lo lagrikiltir in ganny formile par Msye Barry Norris. Se li ki'n fer nou polisi dan nou manifesto. Me sa pa vedir ki Msye Norris pe vin minis lagrikiltir. Me definitivman son lopinyon, son fason vwar, i en keksoz ki enteres nou, e nou kapab met li diriz en lazans par la. Nou bezwen servi konpetans tou nou dimoun. E pour nou fer sa, nou bezwen annan lanmitye. E mon krwar parmi bann kandida ki'n debout, nou annan en tre bon lanmitye, ki swa Msye Marco Francis, Msye Ralph Volcere, nou annan en lanmitye ki pou permet nou kapab servi zot abilite, zot konpetans, zot konesans pour anmenn en meyer Sesel. Ti annan en dife ki ti pran lo landfill Praslin dan landrwa kot bann salte natirel i ganny zete. I fer premye fwa ki en tel lensidan i arive lo sa landfill depi ki anba responsabilite Lazans pour Lanbelisman e Zesyon Salte, LWMA. Sef zofisye lo tower kot airport Amitie ki zis akote ki ti vwar sa dife an premye e fer konnen Lazans Servis Tenny Dife e Sovtaz, SFRSA. Sa ti ver 6h54 aswar. Bann zofisye Lazans Servis Tenny Dife kot airport ti'n deza konmans fer serten travay ler zot lezot koleg ti arive avek de kamyon delo ek en pick-up. Steffi Stravens i zofisye ki ti lo teren yer swar. Premye keksoz ki nou fer, nou'n atak dife. In pran nou 10 minit pour met anba kontrol. Apre 45 minit pour konpletman tenny dife. E nou'n ganny led ansanm avek Fireman Airport pour donn nou lanmen kapab met dife anba kontrol. E apre osi, i annan en msye Barry Soft ki ansarz bann zafer excavator. In vini, in tal later rouz pour fasilit nou travay. Posibilite kapab lasaler, sa letan sek ki nou ladan la, i kapab enn sa ki'n koz sa dife, me selman nou a donn plis detay pli tar, akoz i ankor still anba investigation. DRMD pe enform bann dimoun ki servi semen Dezarpan Beolière ki sa semen in refermen pour sirkilasyon trafik ensi ki pyeton. Sa semen ti reouver parsyelman pandan letan eleksyon pour permet dimoun sirkile pandan sa letan. La ki sa semen in refermen, DRMD pe enform dimoun ki tou bann laranzman bis pe reste parey ti anonse oparavan, parey letan ki semen ti fermen. Zis pour fer rapel ki travay pour kas sa gro ros ti konmanse plis ki 2 semenn pase. Bann lotorite konsernen pe demann dimoun pour respekte tou bann lord ki zot gannyen. Lapolis in rikord 10yenm ka aksidan fatal pour sa lannen, sa i en garson 25 an sorti Anse Goulette dan distrik Baie Lazare. Sa garson ti admit dan init swen entansif lopital Sesel dan en leta kritik depi Lendi swar, in mor ozordi granmaten. Sa defen ti enplike dan en aksidan moter le 13 Oktob 2025 ant Maravi e loter Lazare Picot, kot i ti'n al rann lapel dan en ranpar. Antretan, lanket i an progre dan sa ka. Dan en lot kominike, en zonm 32 an sorti Roche Caiman in admit dan init swen entansif lopital Sesel yer dan en leta kritik. E en zonm 44 an ki osi sorti Roche Caiman, li in admit lo ward lopital Sesel e son kondisyon i stab. me i anba larestasyon lapolis konman en sispe dan en ka pour koz dimal grav en endividi. Sa i an rezilta en bagar ki'n arive tar yer swar kot en lakour, kot i ti enplik sa de endividi, kot zot in sibir dimal lo plizyer parti zot lekor. Lapolis in ganny alerte lo sa lensidan ver 9h40 diswar pour lasistans e en lanket detaye in konmanse dan sa enn ka. Gouverner Labank Santral, Caroline Abel, in deklare ki to polisi moneter pou reste 1.75% pour sa dernyen kar lannen. Se bord labank ki'n pran sa desizyon apre de rankont lafen Septanm e konmansman Oktob. Sa polisi i reste relax, vi ki tou bann devlopman lokal e enternasyonal i reste stab, tel ki pri manze e pri karbiran. Gouverner Abel i dir ki lekonomi Sesel i kontinyen perform byen. Pour le moman, nou pe dir lekonomi i stab. Nou war pour dir sekter tourizm, lakantite viziter ki'n antre Sesel ziska prezan in ogmant par 11%. E reveni ki nou'n gannyen avek sa sekter ziska Septanm, in ogmant par 18%. Vedir, konpare ek de trwa lannen avan, sa lannen keksoz i pli pozitiv. E en lot eleman ki pour nou, Labank Santral, i enportan, se lenflasyon. Lenflasyon pour le moman, dernyen lenformasyon, parey mon'n dir, ki'n pibliye an Septanm, 0.5%. E nou forecast i montre ki nou preske dan sa 0.5, 0.6%. So, lo kote lenflasyon, vi ki i ba, e si napa okenn sok eksteryer, Labank Santral pa war okenn difikilte pour kit son polisi moneter relax. So, pour le moman, nou satisfe avek sa realite ekonomik ki annan, ki nou kapab kit sa polisi relax, e sa i donn loportinite, sirtou sekter prive, pour zot kontinyen devlope, e i osi ed gouvernman, akoz pri ki pe pran det lo marse lokal i osi ba. So, zeneralman, sa realite ekonomik ki annan. E lo kote spor, basketball, lekip Beau Vallon Heat i ranport son premye match semifinal pour Lig Zonm Premye Divizyon ki pe zwe lo meyer senk match. Beau Vallon i konn viktwar par 45 pwen lekar lo skor 87 lo 42 lo lekip Mont Fleuri Dogs yer e fer sa semifinal ariv 1 lo 0. En reportaz Yuri Bika. Dan sa match semifinal meyer senk match la, lekip Beau Vallon Heat, tenan tit lig, ti pe rankontre Mont Fleuri Dogs. Sa match konmans ase balanse boner, me apre Beau Vallon ti pran kontrol. Denzel ti pe fer konte deryer laliny 3 pwen pour kit son lekip devan. Damien Changchim osi ti pe fer konte pour fer sa premye kar fini 27 lo 11, byen dan faver sa lekip Nor Mahé. Beau Vallon Heat ti kontinyen lo menm lelan dan dezyenm kar, lo sa zoli 3 pwen par Chris Bouchereau, i fer skor ariv 40 lo 13. Sébastien Thomas i reponn ek en 3 pwen li osi pour ed son lekip Dogs ogmant zot skor. Beau Vallon ti skor 26 pwen dan sa kar, e Mont Fleuri Dogs ti skor 17 pwen pour fer sa premye 20 minit zwe fini lo skor 53 lo 28. Dan trwazyenm kar, Beau Vallon ti'n preski fini dir asir laviktwar, la zis zot ti kit zot konsantrasyon e kontinyen fer basket konte pour agrandi lekar skor. Mont Fleuri Dogs zot ti pe esey fer konte tanzantan, me lavans ki sa lekip ti annan lo zot ti tro bokou pour zot kapab sirmonte. La Beau Vallon ti skor 16 pwen dan sa kar, e Dogs ti skor 10 pour fer sa trwazyenm kar fini 69 lo 38. Dan katriyenm kar, Beau Vallon ti domin sa kar konpletman, kot la ti napa rezistans ditou sorti kot zot oponan. Beau Vallon Heat i skor 18 pwen, e Mont Fleuri Dogs i skor 4 pwen pour fer skor final sa match fini lo skor 87 lo 42 pour Beau Vallon Heat ki ranport premye match dan sa semifinal. Asistan lantrener lekip Beau Vallon Heat, Grégoire Scholastique, i dir i satisfe avek performans lekip. OK, mon war nou zwe basket ase o nivo, me menm ki annan de pti keksoz ankor ki en ler nou tant lese fer, parey annan en ler dan defans kot nou pa lager rebound, espesyalman la ganny dezyenm shot, mon krwar dezyenm game, nou ava esey travay lo bann pti mistake ki nou fer ozordi. Nou pran nou game enn par enn, definitivman, letan nou pran nou dezyenm game, nou fer sir ki nou al pran en win ankor. Se avek sa match basketball ki nou termin bilten midi lazournen pour ozordi. Mersi pour ki'n swiv, kontinyen pas en bon lafen lazournen.